yan? Sabi, uy, gago. Gago, kasali yan. Gago ka. Boo! Uy, gago, inuwo. Boo! Boo! Gago, may nag-uuntog. Boo! Untog mo, untog mo. Uy, gago, may shield. Boo! Uy, gago! Tinago. Uy, binalik. Gago, pinagbabalibag. Uy. Gago, pinalipad. Bag. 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 Ayun na. Pinagdanda. Gago, sintado. Kasali yung laway. Simple. Simple lang. Tanggol. Ay, gago. Yun na yun. Closing niya pala yun, gago. Ay. Bumelo. Boom. Yung mga uji mo. Uy, dito naman. Uy, gago. Sikli. Okay na? Di ba? Ay, gago, di ba? Sampal. Sampal. Uy, gago pa usin. Gago, ginanon. Ay, gago, tinawala. Bag. Ano yung mo chinelas? Pwede na daw yan, sabi niya. Ini sinasali eh. Biglang magbukas yung Ate Lola is the winner.